Ati-ati same gituan, ati-ati same anuan, hati-hati same yang begonoan. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai gagal di masa depan. Aduh emang, aduh bapak, ikan lele di jemuran. Aduh emang, aduh bapak, doain aye buat masa depan. Jadi orang harus berguna, jadi orang harus bersahaja, biar jadi panutan orang. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai gagal di masa depan. Aduh emang, aduh bapak. Ma, mama, ma. Ma, mama. Oh iya. Gua suruh ke pasar tadi ya. Pok, Pok Epa, Pok, Pok. Lu Sid, ada apaan? Tumben. Saya mau jajan ngopi di sini, Pok. Enak kali ya? Oh, ngopi. Pahit apa manis? Sedang ya. Hidup kagak mateng-mateng. Mentah terus. Mana duit kagak gablek. Beli pulsa ceban aja. Sampai kagak mampu. Kagak bisa WA anda gua sama Mas Siti. Udah lama gua gak ketemu. Sampai kangen gua. Kok panas, Pak? Ya iyalah, kopi. Emangnya jus dingin? Kalau lagi mikir susah gini, enak kali ya kerja di luar negeri jadi TKW. Menurut Po gimana? Kan saya janda, Po. Siapa yang mau ngasih duit ke saya kalau saya nggak kerja? Lah jangan, Sid. Cetek amat pikiran lu. Kalau di sana dapat majikan baik. Kalau kagak, ih, serem tahu. Dia tuh berita di TV-TV, tadi perkosa lu. Mau minjem duit sama siapa ya? Kalau lagi begini mah, laler hijau juga kagak bakal mau nemplok. Gue mau ikhtiar dulu. Kali aja gue dapet rejeki. Eh, Nip, mau kemana lu? Kebeneran, gua ada perlu sama lu. Ntar malam, gua kan mau ada acara dangdutan. Biduannya. Nah, gua minta tolong sama lu, lu jagain bakal acara ntar malam. Bisa kan lu? Gue sih bisa aja, Bong. Cuma... Cuman. Ini kan yang lu mau? Enak aja lu main nyomot-nyomot. Ini duit gua bela-belain boleh minjem sama panitia bakal persekot lu. Nih, lu ambil. Awas ya, sampai lu nggak datang ntar malam. Kalau begini mah beres, Bong. Lancar. Ada duit gini, Pak. Lumayan. Bisa buat beli pulsa. Bisa jalan sama Bos Siti. Jadi juga gue Indahoy. Assalamualaikum. Ya elah. Ini RT datang kayak ngomong-ngomong. Ada apaan ya? Sehat, Nip. Alhamdulillah. Cari susah bener ketemunya. Ya, lah teh. Lah kalau nyari saya. Lah kalau kagak di rumah. Lah di pos sono. Kalau kagak di pos sono. Iya di sini. Emang susahnya apa sih? Yang nyari lu siapa? Lah tadi. Gua lagi nyari yang mau jual Vespa. Gua mau nambah lagi. Bukan lu. Perasaan gue ini pos gini-gini aja. Gak berubah-berubah. Ya lah teh. Emang di pos mau diapain sih? Mau ditingkat? Mau dibikin apartemen? Kalau saya boleh tahu, emang ada perlu apa nih? Keperluan banyak Po, tapi duitnya kagak ada. Lah, kan ada Sanip. Sanip diharapin, Po. Rokok aja masih minta sama saya duitnya. Kalau nggak mandang pacar, saya mau ogah sama dia. Tadinya gua ogah kemari. Ah, lu manip. Gua telepon kagak diangkat-angkat. Kalau HP mati jangan disimpen. Dikubur. Ini HP emang sengaja saya matiin teh. Pulsa sama kuota saya nggak mampu beli. Apaan? Gaji belum turun. Oh gitu. Ya udah, gue mau balik lagi ke kantor. Gua ada janji. Gua cuma mau minta laporan dari lu selama gua kagak ada. Understand? Aduh. Alamat begadang lagi nih mau urusannya. Waduh. Waduh, waduh. Ngapa jantung gue tek-tegan gini ya? Ada apa ya? Wah. Bang Sanep, Bang Sanep, Bang Sanep. Waduh, orang gelap datang. Ada apaan ya?